Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, N tsun gring ai ga ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Kamsham ai Karai Kasang a kasha, chyeju tara hpe chye na nna, dai chyeju tara hta asak hkrung taw sai, anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, anhte n tsun gring ai ga langai mi nga ai. Dai gaw ndai gaw hpa ta ngu shaloi, dai ni anhte lai wa sai aten, asak hkrung ai Karai Kasang ngu ai hpe anhte n chye shi ai aten, ji jaw nat jaw jaw ai prat kaw, anhte jai lang wa ai ga si ni re ai. Anhte akyu jashawn wa ai ga si ni, dai ni anhte n tsun hkrup na matu grai ahkyak ai. Dai gaw, dai ni anhte kaning nga zawn chye ga a ta? Dai ni anhte Karai Kasang hpan tawn da ai nhtoi ladaw ni hpe anhte gaw, anhte a machye machyang nyan hpaji hte anhte masat hparan chye ga ai. Ndai lam gaw, dai ni Karai Kasang a man hta anhte ni grai sum kaba langai mi re. Hpa majaw, yawng mayawng hpe dang di lu ai, yawng mayawng hpe hpan da ai Karai Kasang, yawng hpe kaja ai hku na hpan da ai Karai Kasang a galaw da ai lata amu maka kumla ni hpe, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw n kaja ai ngu na n tsun hkrup na grai sadi ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang kaja ai nga jang, kaja ai sha re. Dai ni anhte gaw Karai Kasang kaja ai ngu ai hpe pyi naw gaw, n kaja ai ngu na gwi tsun ai ni re. Ndai hpe dai ni anhte sadi ra ai. Dai gaw, dai ni anhte lai wa sai aten hta anhte gara hku tsun chye a ta? Dai ni Karai Kasang gaw nhtoi 7 ya du hkra shi hpan lajang ai lam hpe galaw ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 hte daw kaba 2 kaw yu shaloi, Karai Kasang a ningpawt ninghpang mungkan hpe hpan lajang ai lam hpe anhte mu lu ai. 1 ya, 2 ya, 3 ya, 4 ya, 5 ya, 6 ya, nhtoi 7 ya ngu ai du hkra, Karai Kasang nhtoi ladaw ni hpe shi hpan lajang ai lam, mungkan kaw ra ai myu baw hkum sum hpa hpe hpan lajang ai aten, re ai mungkan hpe nnan hpan ai aten, Karai Kasang gaw yawng hpe kaja ai, kaja ai, kaja ai ngu na hpan lajang tawn na re. 1 ya hpe mung Karai Kasang gaw kaja ai ngu na hpan tawn ai. 2 ya, nhtoi 2 ya hpe mung kaja ai ngu na shi hpan tawn ai. 3 ya hpe mung kaja ai ngu na shi hpan tawn ai. 4 ya hpe mung kaja ai ngu na shi hpan tawn ai. 5 ya shaloi mung kaja ai ngu na shi yawng hpe hpan tawn ai. 6 ya hta mung nachying kaja nga ai nga na Karai Kasang hpan tawn ai. Jang dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte tsun chye ai ga gaw hpa ta? Dai ni gaw bat 3 ya re, dai ni nhtoi n hkrak ai. Dai ni gaw bat 6 ya re, dai ni nhtoi n hkrak ai. Dai ni gaw bat 2 ya re, dai ni jaw nhtoi hkrak ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang hkrak ai ngu na galaw da ai hpe pyi, anhte gaw n hkrak ai nga na, n kaja ai nga na, tsun chye ai ni re ai. Ndai lam gaw dai ni anhte n tsun gring ai ga re. Hpa majaw, Karai Kasang hta lai na tang di lu ai kadai n nga. Dai majaw Karai Kasang a chyeju tara hpe, Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara hpe hkam la hkam sha nna, Karai Kasang a kasha ajet ni hta, Karai Kasang hpan tawn da ai, Karai Kasang hpajang tawn da ai lam ni hpe n kaja ai, n hkrak ai ngu na n tsun hkrup na matu dai ni anhte grai sadi ra nga ai. Dai majaw, dai ni mungga hta yu shaloi mung, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 4 kaw hkachyi mi hti mayu ai, dai ahtoi kaja nga ai gaw Karai Kasang mu wu ai. Kaja nga ai hpe Karai Kasang mu wu ai. Dai majaw, nnan hpan ai kaw na ngut hkra, Karai Kasang gaw shi hpan hpajang mat wa ai lam ni yawng mahkra hpe kaja ai ngu na mu ai. Matut na, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1, kaji 31 kaw bai yu shaloi, nhtoi 6 ya tup Karai Kasang shi hpan hpajang mat ai lam yawng mahkra hpe, daw kaba 1 kaji 31 hta e, shaloi Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da ai amu yawng mayawng hpe yu yu nna, yu mu, dai gaw nachying kaja nga ai. Karai Kasang gaw nhtoi ladaw yawng hpe nachying kaja nga ai ngu na masat ai, shaman ai re. Bai nna, daw kaba 2 hta bai yu ai shaloi, 7 ya nhtoi hta gaw, Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai lam yawng mahkra hpe, nhtoi 6 ya tup hpan tawn ai yawng mahkra hpe, dai 7 ya nhtoi hta Karai Kasang gaw na yawng hpe shaman ai, shaman ai. Nungpawt Dinghpang laika daw kaba 2 kaji 3 hta, dai rai nna Karai Kasang gaw dai sanit ya nhtoi hpe shaman wu ai hte, dai hpe shachyoi shapra wu ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da nna galaw nu ai amu magam mahkra ngut ma nna, dai sanit ya e laban nga ai. Shaman ai, Karai Kasang shaman da ai, Karai Kasang chyeju jaw da ai, hkrak ai, kaja ai ngu na Karai Kasang galaw da ai hpe, hpa majaw dai ni anhte n kaja ai ngu tsun a ta? Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grau na ndai hpe tsun chye ga ai. Dai ni anhte Hkristan ni mung ya du hkra ndai hpe naw tsun ai. Dai ni gaw masum ya, dai ni gaw nhtoi n hkrak ai. Dai ni gaw kru ya re, dai ni gaw nhtoi n hkrak ai. Karai Kasang gaw hkrak ai ngu na galaw da ai hpe, hpa majaw anhte n hkrak ai ngu na tsun ai. Dai ni ndai mung Karai Kasang hpe anhte n dang ai, Karai Kasang hpe anhte shut ai lam langai mi mung rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a kasha a jet ni, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju tara hpe lu la nna, dai chyeju tara hta asak hkrung sai nang ngai anhte a matu, byin ai lam yawng mahkra, byin mabyin yawng mahkra, nga manga yawng mahkra, Karai Kasang a chyeju hta yawng hkra de gaw kaja ai lam hkrai re. Haleluya! Dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Yawng mayawng hpe Karai Kasang kaja ai hku galaw da. Dai majaw Karai Kasang kaja ai ngu hpe, kaja ai ngu na yin la ga. Karai Kasang n hkrak ai, n kaja ai ngu hpe, n hkrak ai, n kaja ai hku na anhte hkam la ga. Dai ni anhte kamsham ai ni gaw, kalang marang Karai Kasang shabyin ai hte anhte galaw ai hte kaga ga rai taw chye ai. Dai majaw ndai hku n byin na matu, dai ni anhte grai sadi ra re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte n tsun gring ai ga gaw, Karai Kasang hkrak ai ngu hpe n hkrak ai ngu na n tsun na matu sadi ra ai. Karai Kasang gaw jaw ai ngu hpe anhte gaw n jaw ai ngu na n tsun hkrup na matu grai sadi ra ai. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di ai, yawng mayawng hpe hpan da ai wa re majaw, anhte yawng a matu shi hkrak dik htum ai hku galaw da sai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju tara hpe lu la sai, Madu Yesu Hkristu a galaw ya ai chyeju tara hpe lu la sai, chye na sai anhte yawng a matu, n kaja ai, n hkrak ai, akyu n rawng ai nhtoi ngu ai langai mi mung n nga ai. Yawng hkra de gaw kaja ai, hkrak ai, akyu rawng ai, manu dan ai hku na Karai Kasang nang ngai a matu jaw ya sai re. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan ai shaloi mung, nachying kaja ai ngu na Karai Kasang arawng la ai re. Dai majaw, dai chyeju tara hta sak nga ahkying aten hta, anhte hkum anhte mung, ga, ngai gaw grai n pawk ai wa she rai nga ai, ngai gaw grai n kaja ai wa, grai n hkrak ai wa, dai wa gaw grai n hkrak ai, wora wa gaw grai n hkrak ai ngu na n tsun ga. Karai Kasang gaw nachying kaja nga ai ngu na arawng la na shaman da ai re. Dai majaw, dai ni anhte mung nachying kaja nga ai Karai Kasang a chyeju hta anhte kaja lu nga ga ai, Karai Kasang a chyeju hta anhte mai kaja nga ga ai ngu na anhte yin la let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga. Dai majaw, Karai Kasang jahtup na ai hpe n hkrak ai, n kaja ai, n jaw ai, n teng ai ngu na anhte a n-gup kaw na galoi mung n tsun hkrup ga, n tsun gring ai ga re ai. Karai Kasang hkrak ai ngu yang, anhte mung hkrak ai ngu na yin la let shakawn ga. Karai Kasang mai kaja nga ai hte maren, anhte langai hpra hta mung Karai Kasang mai kaja ai hku lajang ya nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi hpan nna, dai hku kabai kau da n re. Hpan da nna, dai hpan da ai arai yawng mayawng hpe, hpan da ai nhtoi yawng mayawng hpe, shi nan nan shaman da ai Karai Kasang re. Dai majaw, Karai Kasang shaman da ai hpe n kaja ai ngu na kadai tsun na, anhte n tsun ga, sadi ga, Karai Kasang hpan da ai, Karai Kasang shaman da ai gaw kaja ai ngu na Karai Kasang shaman da sai re majaw, ndai nhtoi ladaw ni yawng hkra hte mung, nang ngai a matu kaja ai, manu dan ai, akyu rawng ai, chyeju hpring ai nhtoi ladaw ni rai nga ai ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na lau sai yawng hkra hte a ntsa, dai mungga hta Karai Kasang jaw mayu ai mungga chyeju ningnan hpe lu la u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.